Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 25 August, zedin añáttu edde onottú fúnile, de din ibá aile, onottún edde añáttún ki gorá fore, sukór fanire rakí no fari, meçit fori zagói din ibá. Ze dinor mazé 2017 mazé Arkanor zobinor mazé añárar maa bóinor ki ói giyói, roktor tán ói giyói, ze dinor mazé házaro maa bóinor holla Arkanor zobinor bilot furaiyé, ze dinor mazé añárar maa bóinor honó bisar no accíl, honó ki no accíl, hohóm no accíl, honó zonoda no accíl, honó tarár hóbor no accíl, hé din ibá óilde añárálla buli abar aijja hon aiccé, onora hás gorí din ibár mazé honókiyó kúci goríba de noó. Ze din ibár mazé tuáñttún edde añáttún ki gorá foribó, sukór faní félai Allar hañsé tarálla ki gorá foribó, dua gorá foribó. Noó din ibár mazé házaro maa bóinain Arkanor zobinor mazé e Mog edde Bormaye mari mari fúrai félaiyé de. Tán nahar gorí félai rokto, tán nahar añçú fañfa rokto goijjé de Arkanor zobinor mazé din ibár mazé. Añárar maa bóinor goijjé de. Bil furai félai holla holla, Rohingyar hollaye, Rohingyar lace agagura zobin dóngco gorí félai. Hon dinot? E din ibár mazé. E din ibár hotá honó din añárar Rohingya maa bóinain ókkole no foraiyum. E din ibá loi honókiyó moza no loiyum. E din ibá loi honó báinde añára fottí zone tarálla buli dua goijjúm de e din ibá. Ibá loi añárar hodún báinde ki gorér, mane bout dilla bout bibinno zagar mazé gan ókkol lagaiyéne din ibár loi falon gorér de ókkol dahá zar. Din ibá loi mor báiyain ókkol cúde hañdibá de, Allar hañsé foriyad goríba de, zeén añárar maa bóinor uore, zeén Arkanor zobinor mazé zulum goijjé, e din in thaim inore yad gorí, yad gorí gorí Arkanor zobinor mazé fottí zonottú gola fore sá, ki hotá bazi ókkol duniyar mazé gairot sára koumor bútore añára foijjí de. Noóile e din ibár mazé Arkanor zobinor mazé zedún maa bóinainore ki goijjé, zulum goijjé, zedún añárar maa gura gura masum bacca ókkol dóri dóri rep goijjé, oinot mari furai diyé, cúde e din ibár mazé ziyé de. Aijja din ibár din falon goron, maa bóinore zin gorí Arkanor zobinor mazé zulum goijjé, hotá híinore monot gorí gairot guli Arkanor zobinor mazé gola fore de thaim, kintu añára híinore ki no gorí, honó kessú no gorí, cúde 25 August aiccé, uggúa zaiyéne video ekka zagói social media mazé sári di, añára boi táikki hobo de añára 25 August or dinore falon goijjí, din ibá din falon goré de noó, din ibáre ki gorá fore de, monot gorá fore, yadgiri gorá fore de, ze dinor mazé añárar házaro maa bóinore ki gorí félaiye, duniyattú cóhid gorí félaiye, e cóhidor honó bisar aij foijjonto honó duniyar mazé añárálla buli ki noó, uçí no aiyé, bisar ín ek din uçí aibó, ze din añára fottí uggúa Rohingyar group zedún asé, zedún añára Rohingya public asé, zetó din zeéñtte ki añára ki ói faijjum, ettefak ói faijjum, hédin Arkanor zobinottún Kur Mog bagiye zedún ki añárar maa bóinore zulum goijjé, zedún ki añárar maa bóinore duniyattún furai félaiye, hédin bisar añára fottí zone loi faijjum, zodi cín añára fottí ebbá ki óit fari, ettefak ói fari, united boni fari, hédin añárar bisar añára duniyarottú loine ki goríyum, fottí duniyar agagura kuna kuna añára e deháiyum. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.